Nah, ini mainan anak waktu kecik dulu. Wah, aku tahu ini. Ini bisa dibuat mobil, robot, dan lain-lain. Iya. Iyo, Del. Pacak jugo dibuat benda lain sesuai imajinasi kito. Nah, ini kito bagi, ye. Wow, asik. Ah, aku nak buat mobil lah. Nah, kami buat pesawat, bagus dak? Wow, lumayan, Del. Ini nah baru keren. Wow, bagus nian, Pak. Jingok punyo Ak nah. Jeng, jeng, jeng. Wow, robot Transformer. Bah, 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 misi, bah. Nak main pulo. Bal, aku melok main, eh. Pacak apo, Ak Madon? Biso lah, mainan Ak Madon waktu kecik ni, bah. Mudah nian. Nah, lah jadi. Wow, sugoi. Eh, Madon. Kau yang ngerusak mainan anak aku. Ganti kau. Maaf, Yuk. Aku dak sengajo mijek mainan helikopter anak Ayu. Dio pulo main di tengah jalan. No, kau malah nyalahi anak aku. Kau kan ado mato. Nah, aku ganti mainan ini be, Yuk, eh. Biar samo-samo lemak, Yuk. Jadi anak Ayu biso main. Adek galak mainan ini? Galak. Ya sudah, yuk kita balik. Lah, itu kan mainan aku. Oi, oi, Madon.